الحمد لله. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал. Аллагьас гьаб нилъер бусурбабазул гӀидалъул къо, рузман къо, нилъее тӀаде баракатал, рахӀматал рещтӀулеллъун гьабеги. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنتم إلينا لا ترجعون. Нужеда ракӀалдейищила кколеб жинца нуж гӀадада рижун ругин абун? Нуж дидеги руссине гьечӀин абунищила нужеда ракӀалде кколеб? Цоги аяталда абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Гьединав гьев Аллагьилаха жинца хвелги бижарав, цинги чӀаголъиги бижарав, ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Нужер хӀал бихьизе, кинас нужер лъица лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀун гьабуланани, нужер хӀал бихьизе жинца хвелги чӀаголъиги бижарав. Цоги аяталда абулеб буго Аллагьас: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жинца жиналги, цинги гӀадамалги рижичӀо дие гӀибадат гьабизе гуронани. Нилъеда бихьулеб буго, диналъул вацал, Аллагьас нилъее баян гьабулеб буго гьаб аяталда, гьал аяталда жани сундуе гӀоло нилъ Аллагьас рижун вугеб, щиб мурад бугеб нилъер, нилъеца нилъее кьураб къоял гьаб дуниялалда тӀамиялдасан. Аллагьасе гӀибадат гьаби, диналда тӀадчӀей гьаби, нилъер хӀал бихьизе рижун рукӀин Аллагьас нилъее баян гьабулеб буго. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, нилъ кутакалда гьеб жоялдасан гъафуллъун ратулел руго. Макьилъ гӀадин, цинги кутакалда мехтун гъафлаталда рукӀунел руго гӀемерисеб заманаялъха. ГӀали асхӀабас, كرم الله وجهه, абулеб буго: الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا. ГӀадамалила гьел кьижун ругила, макьида ругила. Хвараб мехалъ, жиде тӀаде хвелги щун, рухӀ бахъараб мехалъ, гьеб мехалъ рочӀизе ругила гӀадамал, гьеб мехалъ ригьизе ругила, гьеб мехалъ кантӀизе ругила. ХӀакъикъаталдаги гьедин батулеб буго нилъеца нилъерго гӀумруялъул хал гьабураб заманаялъ. Гьелъие сабаблъунги кколел руго гӀемерал цинги шайтӀаналъ нилъее лъурал нухал. Гьездасан хасго гьаб нилъер заманаялъ абизе бегьула, нилъ Аллагьасул диналдасан машгъул гьарулел жалалдасан бугоха, хасго гьаб заманаялъ цинги телевизоралги, телефоналги, компьютералги, гьелда релълъараб цоги-цогидаб батӀияб, цинги тӀаде-тӀаде бахъунеб бугелъул технология цӀикӀкӀун, цинги цебе тӀолеб бугелъул, гьединал жал гӀемерлъулел руго нилъер, нилъ Аллагьасдасан цинги машгъул гьарулелха. Жеги гӀадамазда гьоркьоб унтилъун бижун, гьанже гъол компьютеразда, телефоназда игра бихӀан, цинги гъода тӀечӀа игроманияйил абун, гьединго телевизоралъухъ, сериалазухъ балагьун, тӀубараб гъожо унтилъун лъугьун, гъожо тезе кӀоларого чиясда. Гьеб жоялъе нилъер Дагъистаналдацин руго, гӀемерал рагьун руго реабилитационный централха. АнцӀ-анцӀ гьединаб бакӀал рагьун руго гӀадамал гьеб жоялдаса лечить гьаризеха. Гьелде ккун буго иш. ГьедигӀанго нилъ гьеб жоялъ гъоркье рехизехъин руго, диналъул вацал. Гъол гӀемерлъиялъеги гӀилла гьеб жо нилъеда жани гӀемерлъиха. Гьелъие гӀоло рагьизе ккун руго гьединал централ гӀадамал гьеб жоялдасан сах гьаризе. Гьеб телефонги, гьеб телевизорги, гьел жал сабаблъун цинги рос-лъади ратӀалъулел руго. КӀудияб фитна балагьалъукье кколел руго, рагъ-кьалалъулъе кколел руго, гӀемерал заралал руго гьеб жоялдасан нилъехъе рачӀунел. Нилъер цинги бищунго къиматаб заман, заман гӀадада чӀвалеб буго гьеб жоялъ. Заман бугила бищунго нилъеца цӀунизе кколеб, бищунго цӀакъ цӀунизе кколеб жоха, бищунго гӀадада хвезе тезе бегьулареб жо гьаб дуниялалда жани Аллагьас нилъее кьурал нигӀматазул. Амма нилъеца бищунго бигьаго хвезабулеб жо бугила гьеб заман. Щибниги нахъе цеве балагьичӀого гӀадада хвезабулеб жоха. Бищун цӀунизе кколеб жо, бищунго гӀадада хвезабулеб жолъун кколеб бугилаха. Гьанже гьелъул заралал рицун гӀемерал рицине бегьула, гьездасан нилъеца абила гьениб хасго гӀемераб жо гьаб заманаялъ букӀунеб жоха, ватсапазда жаниб бугонаниги, цинги интернеталда жаниб киб бугониги нилъехъе щвараб информация, кинаб бугониги информация, нилъеца цебеса цебе рехулаго. Бегьулебищ, бегьуларебищ, гьаб жо мунфагӀат бугеб жойищ, гьечӀеб жойищ, щибниги балагьичӀого, цинги цо приколал ругонаниги, кеп гъоркь гьабулел жал ругонаниги, квешал-квешал жал ругонаниги, лъикӀал жалилан кколел жал ругонанигиха, цинги гьаб жо аварагасул хӀадис бугин абун, цин гӀалимчиясул рагӀи бугин абун нилъеда кколеб жогицин, нилъеца гъоб жоялъул хал гьабичӀого цебеса цебе рехулеб буго. Гъоб жоялъул нилъе кигӀан цебе анагӀан гъолъул мунагьги нилъее цӀикӀкӀун бачӀине буго. Гьеб жо нилъеца кутакал кӀвар кьезе ккола жо, нилъехъе бачӀа-бачӀараб, бата-батараб жо нилъеца тӀибитӀизабизе бегьуларо, диналъул вацал. Аварагасул хӀадис бугилан абун букӀуна чанги жо, цинги ватсапазе добе гьанир рехун бачӀуна. Цинги гъоб жо хӀадис бугищ гьечӀищан нилъеца мухӀкан гьабун лъалел чагӀазда цӀехон, гъолъул цинги хӀакъикъат лъазабун гуронани, нилъеца гьеб жо тӀибитӀизабизе бегьуларо, диналъул вацал. ХӀасанул Басрияс абулеб буго, «Ал-муъмину вакъафун», муъминчи вугила жив киданиги сундулъниги гӀедегӀуларев чи, вакъафун, тархъулев чиха, жив-жив жоялда жани, хӀатта ятабайяна, жинда цо жоялъул хӀакъикъат баян лъазегӀан муъминчи сундулъниги гӀедегӀуларила, цо жоялъул хӀакъикъат лъазегӀанха. Гьанже нилъехъе рехун бачӀанани цо информация, кинаб буго нилъеда лъикӀаб жоялан кколеб жоха. Нилъеца тӀоцебесеб иргаялда нилъ балагьизе ккола, диналъул вацал, гьаб жо битӀараб жо бугищ гьаб, хӀакъикъаталда достоверный информация бугищ гьаб жоиниха. Гьелда хадуб балагьизе ккола нилъ гьеб достоверный информация батичӀони, гьеб жо нилъеца телаха. Батананиги, гьеб мехалъги балагьизе ккола нилъ гьеб жоялдасан пайда бугищ гьечӀищалиха. Гьеб жоялда жаниб нилъеца цоги чиясухъе рехун пайда батичӀонани, битӀараб жо бугонанигиха. Гьеб мехалъги нилъеца гьеб жо тӀибитӀизабизе бегьуларо. Гьанже пайда батанани гьеб жоялда жаниб, битӀарабги батанани, нилъеца хӀакъикъат лъазабун хадуб, пайдаги батанани, гьеб мехалъ бегьула, диналъул вацал, нилъеца гьеб жо тӀибитӀизабизеги цогиязухъеги рехизе, цогияз гьелдаса манфагӀатги босизе. Гьеле гьедин цӀодорго гьабизе ккола гьеб жо. Кутакала цо наивный хӀалалда, цинги бихьа-бихьаралда, рагӀаралда божун нилъ чӀезе бегьуларо, диналъул вацал. Гьаб заман буго хасгоха, рагӀун бихьунцин гӀолареха, аскӀо ун квалщунгицин хал гьабизе кколеб заманха. Ва имам ШафигӀиясухъе заманаялъ гьабун буго цо варани лъабго хӀетӀеги бугеб. Гьанже гъол цо-цо гӀадамал рукӀун руго, гъосдехун хӀасад бугел чагӀиха, жахӀда бугел чагӀи, гьанже нилъеца гьав имам ШафигӀиясул хӀалбихьизе кколин, нилъеца гьасда цӀехелин варанида чан хӀетӀел букӀулеб абун. Гъос жаваб кьеларищин ункъо букӀунил абун, цинги нилъеца абилин гъосда, цо-цо мехалъ лъабгоги букӀунил абун, гьединги абун гъосда цӀехезилан ун руго гъол чагӀиха. Гьанже вачӀун ватун вуго имам ШафигӀи варанида тӀадги рекӀун как раз вачӀин ватун вуго. Гьа цӀехон вуго гъосда вараниялда чан хӀетӀел букӀунил абун. Цинги имам ШафигӀияс гӀедегӀун гьечӀо. Лъеда абичӀищха, муъминчи гӀедегӀуларила сундулъниги, жаваб кьезе бугонаниги, щиб гьавулеб бугонаниха. Гьев гӀедегӀичӀого берцинго гьеб вараниялдаса гъоркьеги рещтӀун, цо-цоккун, цо, кӀиго, лъабго, ункъо абун гъо вараниялъул хӀатӀалги рикӀкӀун абун буго, гьаб вараниялда ункъо хӀетӀе бугинхайил абун. Гьаб вараниялда ункъо бугил абун гъос. Бихьулищ мухӀканлъи, кин гьелеха, гьеле гьедин букӀине ккола нилъерги гьабулебщинаб жоха. Гьанже абизе рагӀиги батичӀого, гьесул камиллъиялде мукӀурлъун вуго гьел чагӀиги. Гьанже, «Мин хӀусни исламил маръи таркугьу ма ла ягӀнигьи» абун букӀуна цоги хӀадисалда. Бусурбанчиясул исламалъул берцинлъиялдасан кколила, жиндие цинги щибниги пайда гьабулареб, дуниялалда бугонаниги, ахираталда бугонаниги, жиндие пайда гьабулареб жо рехун тей. Гьединго ХӀасанул Басрияс абулеб буго, Аллагь лагъасасан вуссиналъе гӀаламатлъун кколила, гьев чи Аллагьас машгъул гьави, жиндие сундулъниги пайда гьечӀеб жоялда тӀад. Гьанже гьел нилъеца цере рехсарал щинал жал щибниги жинда жаниб пайда гьечӀеб жаллъун ккезе хинугъа, диналъул вацал. Нилъ кидаго гьелде машгъуллъун, гьелде руссун ругонани, гьеб Аллагь нилъедаса вуссиналъе гӀаламатлъунцин ккезе хинугъа, диналъул вацал. Гьанже гьелго щинал жал нилъеца рицарал жалха. Гьездасан кинха нилъ цӀунилел, нилъгоги, нилъер лъималги, цинги сундалъун нилъ гьеб жоялдаса цӀунил абунани, гьездасан рикӀкӀизе бегьула тӀоцебесеб нилъеца Аллагьасда гьаризе ккола нилъее кумек, Аллагьасда гьаризе ккола тавфикъ, нилъее гьел, нилъее щибниги ма ла ягӀни, нилъее мунфагӀат гьечӀеб жо теялъе квербакъил абун Аллагьасе дугӀа гьабизе ккола. Аварагас хӀадисалда абулеб буго: «ИхӀрис гӀала ма янфагӀук вастагӀин биллагь». Дуе мунфагӀат бугеб жоялда дуца кутакалда тӀачӀи гьабе, вастагӀин биллагь, цинги Аллагьасдасан кумекги дуца тӀалаб гьабе гьеб жоялда жаниб. Гьединго нилъеца лъазабизе ккола, нилъее гьаб гӀумруялда жан нилъее мунфагӀатаб жо щиб бугеб, заралияб жо щиб бугеб, нилъер ахираталъеги дуниялалъеги мунфагӀатаб щиб бугеб, заралияб щиб жо бугеб. Гьеб лъазабураб мехалъ, гьелъги нилъ тӀамула гьеб заралияб жо, мунфагӀат гьечӀеб жо теялдеха. Цинги тӀахьал цӀалун ругонаниги, гьаб заманалъ нилъеда лъала, нилъер муфтияталъги тӀубараб отдел науки рагьун буго, отдел науки и образования абун, нилъер умумузулги, цере-цере рукӀарал гӀалимзабазулги, цинги гӀарабалъ хъварал тӀахьалги магӀарул мацӀалде, гӀурус мацӀалде перевод гьарун къватӀир кьабун руго. Нилъер гӀалимзабаз, цинги нилъер устарзабаз хъварал руго гӀемерал тӀахьал нилъее гӀараб мацӀалъ, гӀараб мацӀ лъаларев чиясе гӀажам мацӀалъ, гӀурус мацӀалъ жиндие къваригӀараб жо лъазабизе щибниги, лъазабичӀого тезе щибниги гӀузру гьечӀо инсанасе гьаб заманалда. Гьедин рес кьун бугелъул Аллагьас, гьелда цинги гӀамалги гьабун, тӀахьалги цӀализе ккола, дарс босизе, цинги лъималазда малъизе, гьелдаги тӀадчӀейги гьабизе ккола. Кидаго нилъерго нафсалъул хӀисабги гьабизе ккола. Нилъерго кидаго нилъер нафсалъул хӀисаб гьабулеб бугонани, щиб нилъеца гьабулеб бугеб, щиб гӀамал нилъеца гьабулеб бугеб, гьелъги нилъ тӀамула нилъее мунфагӀат гьечӀеб жо теялде. Гьединго гӀибадаталда тӀадчӀей гьаби. Гьелдаги тӀадчӀей гьабизе ккола, гӀибадаталда. Цинги как бай, суннатал гьари, цинги суннатал жалазда тӀадчӀей гьабун. Хасго какида, жамагӀат какда тӀадчӀей гьабун. «Инна салата тангьа гӀанил фахӀшаи вал мункарил» абула Аллагьас Къуръаналда абулеб буго. ХӀакълъунго какалъ чи нахъе чӀвалила мункараб, мунагь бугеб, цинги хӀарамаб жоялдасан какалъ чи нахъе чӀвалила. МухӀканго как балеб бугонани нилъеца, мухӀканго как балеб бугонани хӀузуралда, цинги кӀванагӀан жамагӀаталдеги хьвадун как балеб бугонани, гьеб какалъ нилъ цӀунулила Аллагьасе, цинги Аллагьас хӀарам гьабурал жалаздаса гьеб какалъ цӀунулила нилъ. Хадубги нилъеца хал гьабизе ккола хвел-хобалъул, цинги нилъер кинабниги жоялдасан нилъехъа хӀисаб гьабизе букӀиналъул ахираталда. Гьелъулги нилъеца пикру гьабунани, гьелъги нилъ тӀамула гьеб нилъее зарал гьабулебщинаб, нилъее пайда гьечӀебщинаб жо теялдасаха. Гьанже нилъеца хал гьабе, диналъул вацал, нилъерго лъималаздаги гӀолеб, тӀаде гӀолеб гӀелалдаги хасго, гьеле гьелъул заралги гьеб, цинги гьеб гощинаб жоялъул зарал нилъеца гьезда бичӀчӀизе гьабичӀунани, гьелдасан кутакаб фасалъиги, кутакаб фитнаги нилъеда жаниб тӀибитӀизехъин буго, диналъул вацал. Цо чанго соналъ цебе нилъеца кутакалда инжитаблъун, сурараблъун, сурукъаблъун, мунагьлъун бихьулеб букӀараб жо, хал гьабе, диналъул вацал, гьабсагӀат нилъее гьеб жо лъугьун буго гӀадатияб жолъунха. Гьелъие чанго мисал рачине бегьула гьеб жоялъеха. 10, 100 мисал рачине бегьула гьелъие. Цо мисал бачине гьелдасан, цо нилъеца хал гьабе, нилъер умумул, нилъер эбел-эмен, цинги яс ригьнаде кьолей йигунани, яц ригьнаде кьолей йигунани, гьеб бакӀалда гӀахьаллъулел рукӀаралищ, гьеб бакӀалде унел рукӀаралищ? Гьаб заманалъ хал гьабе гьеб жоялъул. Цинги яцалъул берталъ вац вукӀуна, цинги росу жамагӀаталда цеве биччан музыкангун гьелда цадахъ кьурдизеги вахъун гьейгун кьурдулев. Гьеб жо нилъеда гьаб заманалъ гӀемерисев чиясда сурун бихьулеб гьечӀо. Гьединал гӀемерал рачине бегьула мисалал, диналъул вацал. Гьеле гьеб жоялде сверизехъин буго тӀубан гьеб интернеталъги, гьеб телевизоралъги, гьеб жалаца нилъ роботаллъун лъугьинаризехъин руго, нилъер лъималги, нилъгоги. Чанги лъимал рихьана, гӀисинал лъималцинха, об мультфильм биччачӀого кваналарел. Ва кваназе кканани, мультфильмги цебелъун, телефоналда жаниб мультфильмги биччан, кьезе кколел гъозие кванай жо гъол кваназе кканани. Гурого гъол кваналарелха. Гьедин ругьун гьарулел нилъеца лъималха. Гьеб жо кутакалда заралияб жо буго, диналъул вацал. Кутакалда тӀадчӀей гьабизе ккола гьелда. Гьелдасан нилъгоги хвасар гьаризе, нилъерго лъималги хвасар гьаризе. Цинги ахираталда гьелъухъ жаваб кьезе кколелъул нилъеца. ХӀадисалда абулеб буго, Аби Барзатидасан бицараб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Ла тазулу къадама гӀабдин явмал къиямати хӀатта юсъала гӀан гӀумригьи фима афнагь». Къиямасеб къоялъила бусурманчияс гали тӀамуларила, гӀадамас гали тӀамуларилаха гьесда цӀехезегӀан гьесул гӀумруялъул, сундулъ жинца гьеб гӀумру ине гьабураб. «Ва гӀан гӀилмигьи фима фагӀала». И чиясда лъалеб гӀелмуялдасанги цӀех-рех гьабилалде сундулъ гьес гьеб хӀалтӀизабураб, жинда тӀадаб гьабизе кколеб жо лъазабурабищ жинца, лъаразабураб жоялда гӀамал гьабурабищ? «Ва гӀан малигьи мин айна иктасабагьу ва фима анфакъагьу». Гьединго чияс гали тӀамуларила къиямасеб къоялъ гьесда цӀехезегӀан гьесул боцӀи-малалдасан, кин гьес гьеб жиндиего цинги тӀалаб гьабураб, щвезе гьабураб, сундулъ жинца гьеб цинги расходоватги гьабураб, хвезеги гьабураб. ХӀалалалдехунищ, хӀарамалдехунищ? ХӀалалаб нухалдалъунищ ризкъи тӀалаб гьабураб, хӀарамаб нухалдалъунищ? «Ва гӀан жисмигьи фима абла». Гьединго Аллагьас нилъее кьураб сахлъи, цинги нилъер черх, нилъеца гьеб сахлъиги гӀумруги сундалъун нилъеца гьеб гӀумру тӀамурабали гьелъулги хӀинкъулила нилъеда. Бищунго нилъеда цӀехезе ругел жал, нилъер гӀумру, нилъее Аллагьас кьураб гӀилму, лъай, гьединго нилъее боцӀи-мал, гьединго нилъее кьураб черх. Гьел жал ругила нилъее, гьеб жоялдасан хӀисаб босичӀого, цо гали тӀамуларила къиямасеб къоялъ цониги чияс. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьейха гьеб нилъее зарал гьабулебщинаб жалдаса цӀунизеги, Аллагьас нилъ гьезасаги цӀунаги, нилъер лъималги, тӀаде гӀолеб гӀелги, Аллагьас битӀараб битӀараблъун бихьизе, цинги тӀекъаб тӀекъаблъун бихьизабеги нилъеда. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.